Laisse-moi te dire, le péché, c'est pas ce que tu commets. Le péché, c'est ce qui est en toi. Ce qui est en toi, c'est ce qui te renvoie à commettre les actes. C'est l'avocatier parce qu'elle a la sémence de l'avocat. Pour qu'on ne puisse plus appeler cet arbre avocatier, on ne doit pas enlever les avocats. Mais on doit aller seulement à la racine, enlever la sémence. Est-ce que quelqu'un me comprend? Quelqu'un me comprend?